Labangso school monit pavedetji pu alam abang nangtum arjulonglo ma? Arjulonglo. Te pilo kepuji nang? Laso school padover nangji. Padover nangji di. Nangtum ke pining anvet po ma mate non pining anvet po di? Seta mo, netum anvet pu sitame non kethe mi ta dolang mati. Lasi laso school le pon chek pute, atum sitame nangpen kasiksak. Bang, mane, government school abang ke komhek mati, kedai si pon chek pute, solo. Itum atum kecharli thek ke. Bang. Pen ladak ke kecharli ke atum ke konat pensi kevanglo, konat arong penlo kecheng ke? Ha, Dadhora. Dadhora ke, Danamara lo, Jamindar arong lo, kita kono si. Anta daksi chingrum lo ke di. Nang men chethak tha? Men ke Serkungri Rong. Serkungri Rongpipi. Cholo. Nangli ahin pen dak Mangalasi High School aphuthak alam, nangli dak kopi akam si tema la chethan dak, nangli chethan dak. Pini labangso aphuthak nangkahumri ahut nangli kopisi rat aphan nangli klardunji aphan nangli. Choro party no, arjulo. Neli ahin pen, neli men ke Samuel Ingti. Neli labangso school along 4 grade akam si neli klembom. Neli ahin pen labangso school aphuthak kaningjidun kangtung ke lalo. Je labangso school, nanglitum bithe arjulong ke labangso school moning pen kaviji asonlo. Apotsi neli ahin pen kachiningri kangtung abang lalo. Je laso school ke aban piklo ladak Dolamara arlok ke, labangso school helo aban nailo. Sitame pi koson ne labangso school an arji keding arta ningkan phlikep an pleng-etlo sitame labangso school aphan kedamtang apor tame pangkre ave asonsi theklong. Amatsi pini anta labangso school aphan gop kedengji alam abang ke pini arni anta ave. Lasi isi abang ningduklo je labangso school an ko-an ne aban school abang si non abang pavedetji pu abang ke ningduk meme alamlo labang. So arlok heloving heloving pen kevang do Dadhora Diphu so lapu ke high school pu kavelo. Sitame labangso school alongsi vangbomlo kedamtang apor an ke sitame non abang ke ave pulote labangso osomar atum ke akilo si damthu nangpo. Lasi neli labangso school along isi kachiningridun kangtung, ako lapen chipudun kangtung ke lapusonlo de. Neli labangso school along ningkan phli an plenglo. Sitame ilitum Education EM Richard Tokbi ta alangli ta education anat alangli manlo. Sitame labangso school along nangkahumri lapuson neli theklonglelang. La alangli education athu alangli mandet pen. Lasi alangliphan kachiningrilo je alangli labangso school aphan result si langloklok di. Alangli labangso school along visit langtha. Kedamtang apor KSA atum vanglo. Nelitum a-school along class 9 atum aphan class enlo. Je kisuman a-student atum ke je plus minus ta thekthe. Anke direct non abang ke pressure abang ke nelitum a-school aphan si direct nang-otlo. Je hala akangdai pen jongsi asomar labangso plus minus ke haladak si than nangjilo. Sitame haladak kethanthedet pen ajoksi ladak akangtui adeng class 9 an nangkele apor abang ke latum thekthe. Apotsi ME school along sitame alanglitum lapuson visit damdedet bon, neli kachini dam ateng ke. Kopi asonte haladak pen nang-ingtang raksi ladak ta ako mesenpo. Non abang ke haladak pen nang-ingtangredet amatsi anke ladak ke class 9 nangle pon ke registration po, latum mane paphel longle long. Anke 10 parkra. Jo lapuson. Lasi labangso school along managing atum sitame isi akivik do. Akivik do adim po abang ke lapusonlo je labangso school along meeting ahutsi vangchok. Ini jongjong ahut ke school along nangkachelang pu lapuson ke theklongle. Lasi managing atum ta isi akivik dam ke lalo je labangso school aphan kachinghon, kachimorom lapuson avedet. Labangso school pangtang nang pu lapuson avedet. Athema latum asai kaprek kaprek akam dampo, labangso school aphan ke meeting dopo pulote labangso chingvai chomchompo vangpo la-anchot. Lapen ako isi abang ke labangso school along guardian atum aphan hang putame guardian atum vangve. Kedamtang apor tame nelitum student along pen api apo a-guardian atum a-contact number enlap call sitame vangve. Je lasonlo je labangso school along ke admission ta labangso student si ladak nang-admission po. Lapen labangso school pen kabidai ta laso oso si certificate angton ta keponpo. Lapu ajat. Lasi isi guardian atum, ilitum prekjam a-school along padunlo pote je guardian atum si school hem kedamdam je, ili osomar school nangdun thek ma thekthe ma, ba nesopo thek ma thekthe ma lapuson kacharlidam do akaprek a-school along ke. Sitame labangso school along ke pini arni anta a-guardian atum nesomar thek ma thekthe ma pu lason nangkacharli ke ave theklongle. Lasi ako isi abang ke je labangso school isi abang ke Assamese medium pinak pen apot penang an student atum akethekthe abang ke lalo je chuning si penlo kachingvai ke sitame chuning non kedamtang aningkan si labangso class 9 atum aphan abang ke English medium biponlo sitame class 10 atum abang ke chuning kecharli ke Assamese pinak apotsi pining ta Assamese pinaklo atum abang ke. Ta jongsi a-school dolang pote moning abang ke class 9, class 10 ta English po. Lasi isi abang ke je netum along a-headmaster sitame isi abang ke akivik do. Alangli lapuson lo je school aphan keklem kedam nangji labang ke la-an aniyom thekherem asonsi theklong. Apotsi laso alogot SMC president atum tame kacherap chitudun ajakong kepidun labangso avedet apotsi la head sir tame keklem nangji aron abang chokdamde asonsi theklong. আমাৰ বিদ্যালয়খন 1985 চনতে স্থাপন কৰা হয়। আৰু বিদ্যালয়খন আজিৰ পৰা বহু বছৰ ধৰি এনেকেই থাকি গৈছে। 2013 চনত আমাৰ প্ৰাদেশিকৰণৰ পৰা বাদ পৰি গ'ল, 17 চনতো বাদ পৰি গ'ল। আৰু এতিয়া অন্তিমভাৱে আমাৰ এই বছৰৰ মানে ৰিজাল্টটোৰ কাৰণে আমাৰ বাদ পৰি যোৱাৰ প্ৰায় পৰিপ্ৰেক্ষিতত আহি পৰিছে। গতিকে আমি বিদ্যালয়খন কেনেকে বচাব পাৰোঁ, ইমান পুৰণা এখন বিদ্যালয় হয় কাৰ্বি আংলং মালাচীৰ, এই বিদ্যালয়খন কেনেকে আমি বচাব পাৰোঁ তাৰ কাৰণে আমি জনসাধাৰণৰ পৰা তেওঁলোকৰ সহায় আশা কৰিছোঁ, যাতে তেওঁলোকে আমাক সহায় কৰে বিদ্যালয়খন বাচি যোৱাত। বিশেষকৈ আমাৰ ইয়াত কিছুমান অসুবিধাৰো আছে, সন্মুখীন হৈছোঁ আমি। যেনেকে আমাৰ বিদ্যালয়ৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰী তেনেই নগণ্য হৈ গৈছে আৰু বিদ্যালয়লৈ অহাটো খুব কম কৰি দিছে তেওঁলোকে। আৰু বিদ্যালয়ৰ পৰা ৰিজাল্টটো আশা কৰিব হ'লে আমাৰ প্ৰায় এনেকুৱা ল'ৰা ছোৱালী কিছুমান আহে যিসকল আমাৰ বিদ্যালয়ত আহি পেলাই নিজৰ নামটোও লিখিব নোৱাৰে। গতিকে আমি অহা 2 বছৰৰ ভিতৰত তেওঁলোকক আমি হাইস্কুল শিক্ষান্ত পৰীক্ষাৰ বাবে তেওঁলোকক প্ৰিপেয়াৰ কৰিবৰ কাৰণে বহুত অসুবিধাৰ সন্মুখীন হৈছে। গতিকে আমাৰ যিবিলাক LP, ME school আছে, তেওঁলোকৰ শিক্ষাগত মানদণ্ডখিনি কি কৰিছে আমি ধৰিব নোৱাৰোঁ বা ক'ব পৰা নাই, কিন্তু তেওঁলোকে যাতে অলপ উন্নত কৰিলে আমি আগলৈ আৰু আগবাঢ়ি যাব পাৰোঁ, তাৰ কাৰণে আমি জনসাধাৰণৰ ওচৰতো আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ CM, EM ছাৰকো আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ যাতে বিদ্যালয়খন বচাওক। এইটো অঞ্চলৰ একমাত্ৰ বিদ্যালয় হয় আৰু বহু পুৰণি বিদ্যালয় হয়। ধন্যবাদ। আৰু শুনি পাইছে, এই অহা বছৰৰ পৰা এই স্কুল, মালাচী স্কুলটো বন্ধ কৰা হ'ব বুলি শুনি পাইছে। এই বিষয়ে বন্ধ কৰিব লাগে নে নালাগে, এইটো কথা কৈ দিছোঁ। আমি শুনিছোঁ যে আপগ্ৰেডেশ্যন হ'ব LP, কিন্তু আমাক লৈ নহয়। তেওঁলোকে মানে এই স্কুলটো, মালাচী স্কুলটো প্ৰায় বন্ধ হ'ব বুলি আমাক কৈছে। সেই সম্পৰ্কে আমি গৈ পেলাই EM sir, IS ছাৰৰ লগত কথা পাতিছোঁ। তেওঁলোকে কৈছে যে আপোনালোকৰতো মানে 13 চনতে হ'ব লাগিছিলে, কিন্তু ৰিজাল্টৰ হেৰিৰ কাৰণে আমি পিছ পৰি গ'লোঁ। কিন্তু এতিয়া তেওঁলোকে আমাক এটাই কৈছে যে এই এবছৰ আমি স্থগিত কৰি দিছোঁ। স্থগিত কৰি দিয়াৰ কাৰণ এটাই কৈছে যে ৰিজাল্টটো আপোনালোকে অকণমান ভাল কৰক। তেতিয়া আমি আমাৰ জনসাধাৰণ আৰু EM ছাৰে আস্থা দিছে যে আমি এইখন স্কুল স্পেচিয়েলি আপোনালোকক গভৰ্ণমেণ্ট স্কুলত পেলাই তেতিয়া ME লগত আমি আপোনালোকক একেলগ কৰি দিম বুলি কৈছে। কিন্তু এতিয়ালৈকে সেইটো ইমান আমি ভবা নাই যে এইটো কাম হ'ব। প্ৰায় মানে কি হৈছে, কামবিলাক এতিয়া অক্টোবৰত আমাৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই কৈছে যে তেওঁলোকে আইন উলিয়াব। সেই আইনৰ অন্তৰ্গত যদি আমাৰ স্কুলখন পৰি যায়, তেওঁ যিখিনি চৰ্ত দিব, সেই চৰ্তাৱলী যদি পৰে, তেতিয়া আমি বাচি যাম। কিন্তু যদি নপৰে, মানে অন্য আমাৰ একো প্ৰব্লেম নাই। আমাৰ এতিয়া প্ৰব্লেমটো এটা হৈছে যে ৰিজাল্টটো অলপ বেয়া হৈ আছে, সেইটোৱে আমাৰ মানে চবতকৈ দুখ লগা বিষয়। আৰু সেইটো কাৰণেতো আমি টিচাৰসকলে যিমান পাৰোঁ আমি চেষ্টা চলাইছোঁ। এতিয়া ছাৰে কৈছে যে কিছুমান এনেকুৱা ষ্টুডেণ্টো আহে যে তেওঁলোকে নিজৰ নামটো ক'ব নোৱাৰে বা নাম লিখিব নোৱাৰে, তেনেকুৱা এটা পৰ্যায়ৰ পৰা আমি যাব লগা হৈছে। মানে আমি ছমাহ মানে তেওঁলোকক এইখিনি শিকাওঁতে গুচি গৈছে। যে কেনেকে কি কৰিব। তাৰ পিছৰখিনিহে আমি তেওঁলোকক ক্লাছ অনুযায়ী কৰিবলগীয়া হৈছে। আৰু সেইটো বিষয় লৈ আমি মেনেজিং কমিটিৰ গাৰ্জেন সকলোখিনিৰ লগতো কথা পাতিছোঁ, তেওঁলোকক কৈছোঁ আপোনালোকে সহায় কৰক, ঘৰত ষ্টুডেণ্টখিনিক অকণমান চাওক, তেতিয়া আমাৰো সুবিধা হ'ব আৰু আমাক সহায় কৰক। আৰু সেই হিচাপে আহিছে, কিন্তু আহিলেও ধৰক ইমানখিনি আমাক সহায় দিয়া নাই। এতিয়া মোৰ অনুৰোধ এটাই যে আপোনালোক সকলোৱে লগ লাগি ইমান পুৰণি স্কুলখন যাতে ৰক্ষা কৰে, বচায় আৰু আমাকো বচায়। আমি এতিয়া এনেকুৱা এটা পৰ্যায় পাইছোঁ, আমি ক'তো গৈ পেলাই কিবা এটা কাম কৰিব নোৱাৰোঁ এই স্কুলখনৰ পৰা। স্কুলখনৰ লগত আমি ইমানেই জড়িত হৈ গ'লোঁ, গোটেই জীৱনটো দিয়াৰ লেখীয়া হৈছে আমাৰ। আৰু বহুকেইজন শিক্ষক ইয়াৰ পৰা গুচিও গৈছে, মানে তেওঁলোক এই পৃথিৱীতে নাই, মানে ক'বলৈ গ'লে। সেইটো কাৰণে সকলোকে অনুৰোধ কৰিছোঁ যাতে স্কুলখন বাচক। আমিও আমাৰ ফালৰ পৰা নিজৰ চেষ্টা দিম যে আমি ষ্টুডেণ্টখিনিক 100% দিব পাৰোঁ এইবাৰ। আৰু তাকে চাই বাকীখিনি আপোনালোকৰ ওপৰত দিলোঁ। আৰু আগন্তুক অক্টোবৰ মাহত কৈছে মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই যিখিনি কৈছে, সেইখিনি ভাবোঁ, আশা কৰোঁ আমাৰ পক্ষত হওক আৰু আপোনালোকেও যাতে সহায় কৰে আমাক। ধন্যবাদ।